Sudama Prabhu, Hare Krishna. Hare Krishna, Prabhuji. Hare Krishna. 今日はバイシェシカプラブをやってくれるんですか？そうです。はい。今、待ち中です。ハレクリシナ。ハレクリシナ。ありがとうございます。はい、プラブジ。ハレクリシナ。おはようございます。ハレクリシナ。よろしくお願いします。お願いします。ファンチコプルシャ、クリプスニベーバチャプティタナンバーバニビオ、バイシャンペビオのモノマ。皆さんは元気ですか？はい、元気です。いいですね。OK、ハレクリシナ。Jaya Radha Madhava Jaya Kunja Bihari Jaya Radha Madhava Jaya Kunja Bihari Jaya Radha Jaya Kunja Bihari
Gopi Jana Vallabha Jaya Giri Varadhari Jaya Gopi Jana Vallabha Jaya Giri Varadhari Jaya Jashodanandana Jaya Vraja Janaranjana Jaya Jamuna Tiravanachari Jaya Giri Varadhari Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Krishna Krishna Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama Rama Hare Hare Jai Gaur Premanande Hari Hari Bo Om Namo Bhagavate Vasudevaya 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 Narayanam Namaskritya Naram Chaiva Narottamam Devim Sarasatim Vyasam Tato Jayam Udirayet. Dear devotees, we're continuing our perpetual reading of the Srimad Bhagavatam, and we're at
Canto 10, Chapter 5, The Meeting of Nanda Maharaj and Vasudev. And today we're taking up at text number 11. 今日は毎日やってますシリマット・バガバタム第10巻の5章 10巻の5章ナンダマハラージャとバスデーバの出会いに関する章を読んで、今日はその中のテキストは11です。Gopya samrishta manikundala nishkakanchash chitrambara patishika chutamalya varsha nandalayam sa valaya rajatir varejur yaloka kundala payodharahara shobha Gopya samrishta manikundala nishka hantyash Chitrambara patishika chutamalya varsha Mandalayam savalaya rajatir varejur Vyaloka kundalapayodharahara shobha Gopya samrishta mani kundala nishka kanchyash Chitrambara patishika chutamalya varsha Nandalayam savalaya rajatir varejur Yalo lakundala payodharahara shobha Dozo. Gopyaha samrita mani kundara nishuka kantiyas chitrambaraha patishika chutta maria mursha nandarayam savaraya vrajatir vrejur vyaroda kundara payodara hara shobha どうぞ。Gopya samrista manikundala nishka kanta chitrambaja patishika chutamaraya varsha nandarayam sabaraya brajartir brejeru Jayo kundara payodara hara shobha どうぞ。Gopya smrista mani kundara nishka kantash chitrambara patishika chutamaraya varshaha nandarayam savaraya brajatir virejur vyalo lakundara payodara hara shobha Gopya, Gopya、the gopis, ゴピーたちは、samrishya, スムルシタ、 samrishta, very dazzling, 非常に眩しい、 money マニ、 made of jewels, 宝石でできた、 kundala, クンダラ、 wearing earrings, イヤリングをつけて、 nishkakantya, ニシュカ・カンティア、 and having little keys and lockets hanging from their necks. そして小さな鍵とロケットを首にかけて、 Chitra ambara, チットラ・アンバラ dressed with varieties of colored embroidery. ー、色とりどりの刺繍がしてある服を着て、 Pati, パティ、 on their way to Yashoda Mai's house. ヤショダマイーの家に行く道で、 Shika Chuta シカ・チョータ、 fell from their hair. 彼女たちの髪から落ちた。
Malya Varsha, マーリア・バルシャ、 a shower of flower garlands. 花輪の雨は、 Nanda Alayam, ナンダ・アーラヤム、 to the house of Maharaj Nanda. ナンダ・マハラージャの家まで、 Savalaya, サ・バラヤ、 with bangles on their hands. 手にバングルをつけて、 Rajati, ラジャティ、 while going in that costume. その衣装を着て行っている間、 Vireju, ヴィレージュ、 they looked very, very beautiful. 彼女たちはとても非常に美しく見えた。Vyalola, ヴィアローラ、 moving. 動いている。 Kundala, クンダラ、 with earrings. イヤリングをつけて。 Payodara, パヨーダラ、 with breasts. 胸で。 Hara, ハーラ、 with flower garlands. 花輪をつけて。 Shobha, ショーバー、 who appeared so beautiful. 非常に美しく見えた彼女たちは。 Translation: in the ears of the gopis were brilliantly polished jeweled earrings, and from their necks hung metal lockets. Their hands were decorated with bangles. Their dresses were of varied colors, and from their hair flowers fell onto the street like showers. Thus, while going to the house of Maharaj Nanda, the gopis, their earrings, breasts, and garlands moving, were brilliantly beautiful. 翻訳です。ゴーピーたちの耳には、まばゆいほどに磨かれた宝石のイヤリングがつけられ、首には金属のロケットがかけられていた。手には腕輪で飾られ、衣装は色とりどりで、花が髪から雨のように落ちた。このように、マハラジャナンダの家に行きながら、ゴーピーたちのイヤリング、胸、そして花輪が揺れ動き、彼女たちはまばゆいほどに美しかった。はい。The description of the gopis who were going to the house of Maharaj Nanda to welcome Krishna is especially significant. The gopis were not ordinary women, but expansions of Krishna's pleasure potency, as described in the Brahma Samhita. Ananda Chinmaya Rasa Pratibhavitabis, Tabirya Eva Nijurupataya Kalabi, Goloka Eva Nivasatya Kilatma Bhuto, Govindamadi Purusham Tamaham Bhajami. Chintamani Prakara Sadmasu Kalpavriksha, Lakshavriteshu Surabhira Pipalayantam, Lakshmi Sahasra Shata Sambrama Sevyamanam, Govindamadi Purusham Tamaham Bhajami. Krishna is always worshipped by the gopis wherever he goes. Therefore, Krishna is so vividly described in Srimad Bhagavatam. Sri Chaitanya Mahaprabhu has also described Krishna in this way. Ramya Kachidupasana Vrajavadu Vargenavo Kulpita. Ya Kulpita. All these gopis were going to offer Krishna their presentations because the gopis are eternal associates of the Lord. Now the gopis were more jubilant because of the news of Krishna's appearance in Vrindavan. 解説です。クリシュナを歓迎するために、マハラージャナンダの家に向かっていたゴーピーたちの描写は特に重要です。ゴーピーたちは普通の女性ではなく、ブラフマサンヒタ5の37、29が言っているように、クリシュナの喜びの勢力は拡張体でした。アナンダチンマヤラサプラタバービダビスダビルヤエヴァニジャルバタヤガラビゴロカエヴァニバサティアキラタマブトゴヴィンダマアディプルシャムタマハムバジャミチンタマニプラカラサドゥマスカルパ
ブリクシャ、ラクシャブリテーシュ、スラビルアディパラヤンタム、ラクシミサハスラサッタサンブラマ、セーバヤマナム、ゴービンダムアディプルシャム、タマハンバジャーミー。クリシュナがどこへ行かれようと、常にゴーピーたちが死を礼拝します。ですから、クリシュナはシュリマッバガバタムで生き生きと描写されているのです。シュリーチャイタニアマハプラブーもこのようにクリシュナを描写なさっています。ランミャカチッ、ウパーサナ、ブラジャ・ヴァンドゥ、ワルジェナヤ・カピ・カル・ピター。ゴーピーたちは主の永遠の交際者なので、これらのゴーピーたちはクリシュナに贈り物を捧げようとしています。今、ゴーピーたちはブリンダーバナにクリシュナがお生まれになったという知らせを聞いたので、さらに喜びました。はい。Om Jnana-timirandasya Jnananjana Shalakaya Chakshurun Militam Nena Tasmai Shri Gurave Namaha Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadhara Shivasari Gaura Bhaktavinda Nityaina Mineche Namirhate Sharamulinam Tite Chere Nityaina Mineche Namirhate Sharamulinam Tite Chere Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. The first time I saw a Back to Godhead magazine, I was attracted to the detail of the artwork. 私がバックトゥゴッドヘッドのマガジンを見ていたときに、そのいろいろなその詳細にわたっての説明について私はとても驚きました。I remember before I knew about Krishna consciousness and I was looking into different kinds of philosophies, I heard about Buddhism. 私がこのクリシュナ意識のことを知る前にいろいろな哲学を学びましたが、その時にはまず、ブディズム、仏教を学びました。Because Buddhism is very popular in America. というのはアメリカでは仏教というのはとても人気があるからです。But I saw a mural and someone told me this is a Buddhist mural, but it showed people in the spiritual world. しかしそのミューロ、仏教徒のミューロというのはただ精神科医の人々を見ていました。And someone explained to me that some of the Buddhists, they have an idea about some spiritual world or heaven where there is variety and people. で、ある人はその精神科医っていうか、そこの天国にはいろいろな種類の人たちがいると言いました。And of course, Buddha himself was a person. もちろん、ブッダ自身は人です。People are attracted to those kinds of people that have unusual and beautiful qualities. 人々は本当に異常なほどの美しい質を持っているものに惹かれています。If you put someone into solitary confinement, means sometimes in prison people are put by themselves without any association or any variety, then they go crazy. もし本当に一人だけになって、例えば刑務所の中で一人だけにされていたとすれば、その時その人は気が狂ってしまいます。In fact, it's known to be the worst torture to keep 実際にそれは拷問です。to keep people away from other people. It's very torturous. 人を他の人から
遠ざける、人と交際させないということは実際には拷問です。Also, to be separated from variety. Like if you're just in a room with white walls and you can't see outside, then you also go crazy. そしてまたその多様性がないっていうことも同じようなことであって、例えば白い部屋の中にいて他に何も接することがなければ、その中にいた人は気が狂ってしまいます。Sometimes on a long flight, I feel the need to get off the plane and see some trees and the sky and variety. で、例えばその空の中に、飛行機の中にいたというような、遠くに離れていたとしても、そこに、空とか木々とか森とかそういうものを見なければおかしくなります。Also, I noticed that when children draw pictures, they usually put faces on the sun, sometimes even on a house or a flower. でまた子供がその絵を描いたり写真を撮ったりするときには、その時には例えばその人の、息子であったりとか花であったりとかそういうものを描きます。And if there's an animal walking down the street, then people take notice because, wow, there's some conscious being walking there. で例えば動物が通りを歩いていって、それを見た人は、ここには意識があるものが動いていると人々は思います。Animals are interesting because they have consciousness. 動物は面白いですというのは意識があるからです。And when we look at formations like mountains and other non-conscious entities, then oftentimes we try to personify them. 例えばその意識のないもの、山とかそのようなものがあるときには、私たちはその山に意識があるようなあるように人格化してしまいます。Mountains are given names. 山には名前が与えられ、and also sometimes people name their cars. そして特には車にも名前を与えます。My parents, and they used to talk to their car. They called it Betsy. Come on, Betsy, go faster. 私の両親は自分たちの車にベッツィという名前をつけて、よくベッツィというふうに呼び So かけ there's ました。a natural tendency to seek personality and also variety. ですから私たちには人格とかそのようないろいろな多様性というものをいつも探しています。And we also want to hear a story. でまた物語を聞きたいとも思っています。There are programs like that have movies. You know, they have cinema. 映画というものがありますのような、プログラムもあります。And they're very popular. People like to sit down and listen to a story, somebody telling, like there's a beginning, middle, end, and people meet each other and something happens in the story with people. で、その映画の中で話を聞いて、そしてまた一番最初、真ん中、終わりとありますが、人が出会って、そのような物語があります。So the only problem is that the stories and the people and the variety in the material world, it's always becoming something else. そこで問題というものは、この物質界の話とか、人々とか、その物語っていうものは何か他のものであるからです。It's in a state of change. それはいつも変化するという状態に置かれています。You know, it's a very beautiful person, like a movie actress. She's very beautiful, but then after a while she turns into a skeleton. 例えばその女優さんがとても美しい女優さんがいたとしても、しばらく時間が経っていけばその人は骸骨のようになります。This is called the world of bhava, or the world where everything becomes something else. これはババの世界、何か他のものになるという世界であると言われています。Parastasmatu bhavano yakto yaktat sanatana yaksak sarveshu bhuteshu nashyatsu navinashati. Krishna says, besides this world of bhava, where everything's changing, there's another world
with the same kinds of variety and stories and people, but it doesn't change. It's spiritual. クリシュナはおっしゃっています。このババということにもついて言われていますが、この世界というものはいつも変わっている。しかし、この世界とは別の世界があって、それはこの世界と全く同じであるけれども、それは変わることがない。And so the Srimad Bhagavatam tells us about that story, tells us about that world and the people in that world that Krishna is mentioning in the Bhagavad Gita. そして、シュリマッド・バガバタムはその世界の話をしています。そしてクリシュナはバガバタギーターでまたお話をしてくださっています。And when we get attracted to hearing about that world and seeing that world, then we become stable in our practice of Krishna consciousness. で、その世界に私たちが魅了され、そして実際に見ることができれば、私たちの心は非常にそれに、結びつけられて、そしてクリシュナ意識になっていきます。So today's verse is very beautiful. 今日の説はとても美しいです。It talks about the gopis. ゴピについて語っています。And the word sumrishta means they're dazzling. スムルシタという言葉はまばゆいという意味です。And they have earrings made of jewels. そして、宝石でできたイヤリングをつけています。Nishkakantya means they have little keys and lockets hanging from their necks. ニシカカンタ、それは小さな首飾り、ロケットを彼女たちの首にかけているという意味です。Little kagi. So that's an interesting detail, isn't it? その詳しく述べられているここの箇所はとても面白いと皆さん思いませんか？ And then chitra ambara means they're dressed with varieties of colored embroidery. そしてチットラアンバラというのは本当色とりどりの刺繍も施してあるそのような衣装をつけているという意味です。So dazzling, their bodies are dazzling because they're made of a spirit, not matter. で、そのまばゆいということは、それは物質ではなく精神的なことで、精神的なもので作られているからそうなのです。So in this world, people are looking for people who look dazzling. この世界で人々はもうまばゆいほどの人たちを探しています。Like people, sometimes very attractive people like movie stars or models, people can't stop looking at them. ちょうどそれは女優とかあるいはモデルのような人がいれば人々は立ち止まってその人を見ないではいられません。But a funny thing happened to me recently. でも変なことが最近起こっています。I just started noticing that I'm elderly, I'm old. 私は最近わかるんですけれども、年を取ってきたと感じています。I mean, I don't feel old because I feel like I'm the same as I ever was. 私はその感じるということであって、私そのものはもう今までとずっと同じです。But all the movie stars and models that when I was in my childhood, everyone looked at and thought they were very beautiful. They're either dead or very ugly now. 私が子供の頃に見たもうずっと昔の映画スターとかモデルさんというものは非常に美しかったんですけれども、今では彼女たちは死んでいるかあるいはとても年を取っています。It's kind of shocking because when, for instance, Paul Newman, he was a famous movie star. それはとてもショックなことであって、そして、有名なポール・ニューマンというスターがいました。Paul Newman, 知っていましたか？はい、聞いたことがあります。Yeah, during the pandemic, I looked it up and I realized, oh, he died a long time ago. パンデミックの時に見た時、彼はもうずっと前に死んでたということが分かりました。He was so famous and so good looking. I always thought, well, yeah, I just think of him as
the way he was when he was famous and young and good looking. 彼は本当に有名であって、そして、とてもかっこいい人だったんで、私は考えていたんですけれども、彼は本当に、若くて生き生きとしていて、And I looked him up on Wikipedia and it said, oh, he died in 2005, I think. ウィキペディアで見たんですけれども、彼が何年か前に亡くなったということを知りました。And all the other people, athletes who are so famous and all the other kind of famous people, if you look and see, when you get old, you look back and they're all either dead or they've become very old. そして、アスリートとかそのような有名な人たちもその他の人たちも見ましたけれども、彼らはもうすでに死んでいるか、あるいはとても年を取っているようになっていました。But Krishna never grows old. He's always a teenager. クリシュナは決して年を取りません。彼はいつもティーンエイジャーです。And Srimati Radharani also. シリマティラダラニもそうです。And all the devotees, the gopis, Ananda Chinmaya Rasa Pratibhavitabis, they're all there full of eternality bliss. They always look fresh and young. でまたゴピーたちも同じであって、そして、彼女たちは本当にいつも生き生きとしていて、そして若いんです。And the styles in the spiritual world, they're beautiful. そしてまたその姿という精神世界の人たちの姿はとても美しいです。Like here, Chitra Ambara means dressed with varieties of colored embroidery. チットラアンバラ、そこには、いろいろな色を施した刺繍がしてある服を着ているという意味です。So the way people dress in the spiritual world is dazzling. ですから精神世界の人たちの服の着方っていうものも非常にまばゆいほどです。And in this verse, it's just like watching a movie because it talks about how the gopis are walking together on a path to get to Yashoda Mai's house. で、この説を読んでいるとまるで映画を見ているようです。というのはゴピーたちがヤショダマイの家に行く時のその姿が描かれているからです。So visually, it's describing how the flowers in their hair, they're falling down. そしてまた見かけでも、彼女たちの髪につけてある花についても書いてあります。Of course, in Japan, everybody knows how beautiful it is during the springtime when flowers are falling like snow. 皆さん日本の方は知っていると思いますけれども、春花がちょうど雪のように舞って散っているその美しさを皆さんご存知です。So here we have Malya Varsha. Like there's this shower of beautiful flower garlands, petals falling down from the gopis as they're walking along the path. そしてここにマウリやワルシャハという言葉がありますけれども、ゴピーたちが歩いている時にその髪から落ちてくる花の花びらのことを描写しています。And so where are they going to? Nanda Alayam, to the house of Maharaj Nanda. そしてナンダアーラヤン、これはナンダマハラジャの家へ行く途中でという意味です。So why would they go there? Because they want to be with Krishna. They want to see Krishna. 彼女たちはナンダマハラジャの家に行きながらもうクリシュナを見たい、クリシュナに会いたいという気持ちでいっぱいでした。And there's more visuals. It says sa valaya. They have bangles on their hands. で、もう一つサーバラヤという言葉がありますけれども、それは腕輪をつけているという意味です。So everybody knows when a woman wears bangles, then you can hear them. They're always tinkling. バングルだから足の方ですね。皆さん分かっていると思いますけれども、女性がバングルをつけて歩くとチリンチリンという音が聞こえるということをご存知ですね。
So there's the beauty of the gopis themselves, and then their flowers are falling down, and then the bangles on their hands. They're also, in other verses, we know from other verses that they make this tinkling sound. で、ここで美しさが語られていますけれども、ゴーピー自身の美しさ、花が落ちている美しさ、そしてまたバングルがチリンチリンと鳴る、手につけられたそのバングルが鳴る音、その他の説でもこのような描写がなされています。So vrajati means that they're going. ブラジャティ、これは彼らは言っている。彼女たちは言っている。In Vraja, everyone's going somewhere. ブラジャというのはすべての人がどこか行っているという意味です。They're all going somewhere for Krishna. それはみんながクリシュナを求めて行っているという意味です。To see Krishna or to serve Krishna. 主に会うために、あるいはクリシュナに奉仕をするために。And Vireju means they look very, very beautiful. ビレージュ、それは彼らはとても美しく見えるという意味です。And then you have Vyalola Kundala. They're Vyalola Kundala and Payodara. So everything's moving. Their earrings, their breasts, their bangles. ビアローラ・クンダラ・バヨーダナという言葉がありますけれども、それはすべてのもの、イヤリングとかバングルとかそのようなものが全部動いているという意味です。And again, hara means the flower garlands. They're also moving. で、またハラとありますけれども、それは花輪のことであって、それもまた揺れているという意味です。Generally, people don't get that many flowers in their life. 一般的に、人々はそんなたくさんの花を持つことはありません。In America, at least, when people die, people bring a lot of flowers. アメリカでは人が死ぬと、その時にはたくさんの花をもらいます。And sometimes when people are married, they get some flowers. で、また結婚する時にたくさんの花をもらいます。I don't see in Tokyo a lot of people wearing a flower garland. 私は東京で人々がもうたくさんの花をつけているというのを見たことはありません。New York, some people wear a necktie. ニューヨークではある人はネクタイをつけます。Tokyo, necktie. 東京もネクタイです。Sometimes when I leave a temple to travel somewhere and someone gives me a flower garland from the deities, I wear it around my neck when I go to the airport. 私がどこか行こうとすると、お寺のディーティにつけてあったガーランドを私に、くださって、それを私はエアポートまでつけていきます。And I say that the first person who asks me about where I got it or what it is, then I give it to them. もし誰かが私に、それどこでもらったのというふうに言われたら、私はそのガーランドをその人にあげます。And they're so surprised, like, wow, where did you get this? そうすると、その人はとっても驚いて、どこでもらったんですかと聞き返します。In the spiritual world, everything's beautiful. There's flowers of many varieties, unlimited varieties. 精神世界ではもう本当に美しい花があって、その種類というものは無限です。And so the last word in the verse, the shobha, means they appeared to be so beautiful. 最後の言葉、ショーバーとありますけれども、それはもう本当に美しく見えるという意味です。So these are not ordinary women. そして、彼女たちは普通の女性ではありません。They're actually expansions of Krishna's pleasure potency. 彼女たちは実際にはクリシュナの喜びの勢力の拡張体です。So Prabhupada said to us, Krishna's never alone. クリシュナは決してお一人ではないとプラブパーダはおっしゃいました。He's always surrounded by his devotees. クリシュナはいつも献身者に囲まれている。Sometimes during the day, he's surrounded by his cowherd friends.
時には昼間は牛飼いの少年たちに囲まれていらっしゃいます。And when he goes home, then there are a lot of motherly and fatherly type people who are there. そして家に帰るとお父さんやお母さんのようなそのような人たちがたくさんいます。They like to bathe Krishna and feed him and put him to bed. そしてクリシュナを沐浴させて食べ物を与えてそして、寝かせつけます。And sometimes his friends come along to the house and they also watch as Krishna is getting dressed and having a meal. 時には友達も来てそして、クリシュナがそのいろいろと沐浴をされたり、食べ物をもらったりそのような様子を一緒にしています。And at night, Krishna goes to the forest, and there he's surrounded by the gopis. そして夜になるとクリシュナは森に行ってその時にはゴーピーに囲まれています。So once Prabhupada said, "There's no meaning to king unless there are many subjects, people who are admiring the king and serving the king." プラパダはおっしゃいました。王様というのは一人ではなくいろいろな人たちに仕えられている家来がいるから王様であるというふうにおっしゃいました。Now, the king is never alone. ですから王は決して一人ではありません。So similarly, Krishna always surrounded by loving devotees. 同じようにクリシュナも愛する人たちに囲まれておられます。It's one of the qualities that distinguishes him from many other forms, like Narayan is not surrounded by these a special kind of devotees who are imbued with prema. そしてまたクリシュナはいろいろな姿をお持ちですけれども、その時例えばナーラヤンであれば、そのナーラヤナにふさわしい献身者に囲まれていらっしゃいます。So when we hear the Bhagavatam, we can have this experience of the beauty of the spiritual world. 私たちがバーガータムを読むと、この精神世界の美しさというものを経験することができます。And it reminds me of a verse from the first canto, 5th chapter of the Bhagavatam. そして、バーガータムの第1巻5章を思い出します。Narada Muni tells Vyasadeva that Naishkamyam apyachuta bhava varjitam nashobhate jnanam alam niranjaram kutakvana shashvara bhadramishvarena charpitam karma yarapyakarnam, which means that you can talk about self-realization, but it's unless it has descriptions of Krishna, and the object of that is to appreciate the beauty of Krishna and the spiritual world, then it's not very nice. ナラダムリはヴィアサデバに言いました。その自己の悟りっていうものも大事だけれども、その詳細について、そしてまたその美しさについて、そのことを知らなければ何もならないと言いました。You know, when some of the devotees were talking to Sri Chaitanya Mahaprabhu, they were appreciating the poetry of Rupa Goswami. そして、チャイタニア・マハプラブの献身者はルーパ・ゴスワミの詩をその称賛理解していました。And Mahaprabhu said, unless the poetry makes your head spin and it changes you because you hear it and it's so amazing and it's so beautiful that makes your head spin, he said, then it's not worth it. で、マハプラブはおっしゃいました。あなたがそのヘッドスピン、美しさというものを分からなければ、ヘッドスピン。ヘッドスピンの。頭の、なんか針みたいな。ヘッドスピン。はい、後で調べます。Yeah. Is it from Chaitanya Charitamrita, Antya 1.195? 195。195。はい。これはチャイタニア・チャリタムリタ・アンティアリーダーの1章95節に書いてあります。
I put it in the chat. What is the use of a bowman's arrow or a poet's poetry if they penetrate the heart but do not cause the head to spin? はい。チャットのところにあります。弓を射る人の矢が何の役に立つであろうか、あるいは詩人の詩がもし、ハートを突き刺さなければ、そして、頭のその真ん中のところにの原因とならなければ何の意味があるだろうか。Like, if you hear some music or art, I see some artwork and you're just like, oh, your head's spinning. 今、バイシャシカプラブがしてくださったように、何か音楽を聴いたり、あるいは素晴らしい美術品を見たときには、もうこう頭がくるくると回るような感じで、ああ、素晴らしいという、それがヘッドスピンだそうです。Yeah. So this is shobha. It means it's just beauty, just the most consuming kind of beauty, just catches us. そしてこれはショーバーであって、最も素晴らしい美しさ、それが私たちの心を捉えます。So this is what Narada Muni is saying. If you don't have that, if you're not carried away by that beauty, then you can't resist the material world because you'll still be attracted to the beauty here. これがナーラダムニが言ったことであって、その美しさがなければ、その美しさを持っていなければ、そこから戻れない。Yeah, and in Bhagavatam also, one more verse I'll just say, it's at Yatpada Pankacha Palasa Vilasya Bhakta Karmashrayam Pratitam Ugratayanti Santa Tadvanda Rikta Matayo Yatayo Pirudha Shotoganas Tamaranamba Javasudevam. And it means basically that the devotees, they have a refuge, and that's the beauty of Krishna and his pastimes. ディボーティーたちはバガメタムで言われていることなんですけれども、ディボーティーたちはクリシュナの美しさの中に、その隠れ家、自分のその守りを見つけます。Well, how you say refuge? レフュージ、隠れ家。日本語で。は？隠れ家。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 The kanji is 家 house. But can you put it in the chat? 隠れ家。隠れ家。隠れ家。はい。隠れ家。はい。Refuge means a condition of being safe or sheltered from pursuit. そのレフュージという意味は、人が例えば何か追跡を受けたときにそこで安全になる、そこにいられるというそのような場所のことを言います。It comes from Latin. Re means back and fugere means to flee, like to run away. それはラテン語から来て、リっていうのはre is flee. Flee means to run away. そして、リというのはフリー。それはもう逃げるという意味です。So you can't run away from the material world and go into nothing. You have to run to the spiritual world. その意味は物質世界から逃げていって、そして何もないところに行って、それは精神世界であると。There's safety there. そこは安全である。You know, if you become attracted to the beauty of the spiritual world, then you become safe. ですから、もし精神世界の美しさというものに惹かれれば、あなたは安全です。What are you safe from? You're safe from the attraction of the material world. 何から安全かというと、
物質世界に魅了されることからあなたは守られます。Just like we have prasadam. ちょうどプラサダムと同じです。Of course, not today because it's Ekadashi. 今日はエカダシです。But because we like prasadam so much, we're not attracted to any other kind of food. もしプラサダムをたくさんいただけば、そうすれば私たちはその他の食べ物にはあまり魅了されません。And because we can see Radha Govinda, we don't have to watch a movie where, man and woman become happy with each other. Of course, they usually become unhappy later. But, movies are all about man meets woman, they fall in love. So we're not obligated to watch that. そしてラーダ・ゴビンダを見れば、私たちは映画を見る必要はありません。映画というものは普通は男女が一緒になって、そして最後は不幸せになって終わるようなものなんですけれども、私たちはそのようなものにはあまり惹かれなくなります。In America, there's this program called the Oscars. It's where movie stars come and they win an award. アメリカではそのオスカーというプログラムがあって、そしてそれは世界の映画の人たちが来ています。So one of the most important parts of it is that what are the people wearing, especially the women? What kind of dress are you wearing? でそこでもって最も大切なことは特に女性がどんなドレスを着ていたかということが話題になります。And everyone think, oh, look at the jewelry and here's the kind of dress. でそこで、宝石見て、それからドレスの種類それ見て。But if you hear Srimad Bhagavatam and the beauty of the gopis, then you don't have to waste your time looking at the Oscars. しかし、シリマードバガバタムに書いてあるゴピーの美しさの話を聞けば、そうすればオスカーに来ている人たちに対しのそのようないろいろな様子を見ようとして時間を無駄に過ごすことはありません。So the verse, Yapada Pankacha Palasa Vilasa, there's an enjoyment there. We get actual real enjoyment from hearing about the spiritual world. そしてそこにあるワンサ、その言葉は精神世界のことを話を聞くことによって私たちは非常に楽しむという意味です。And if you do deity worship, then you put away the Lord's, Krishna's and Srimati Radharani's earrings and their bracelets. You put them away in a nice box or on a hook. で、DT 礼拝、DT ウォーシップの時にはクリシュナとそれからラダラニに素晴らしいもの、宝石とかイヤリングとかブレスレットとかそのようなものをつけて、そしてまたそれは素晴らしい箱の中に保管しています。And there's all kinds of beautiful smells like the oil, scented oil. で、また香りのいいもの、香水のようなものも用意しています。Like people have to wait till once a year to see the Oscars and what's everyone going to wear. 人々はそのオスカーを見て、それからそれを見てもそんなに目覚めることはありません。But we get to go every day, see Radha Govinda. It's like, what are they going to wear today? しかし私たちはオスカーは年に一度なんですけれども、私たちはラーダー・ゴーヴィンダを毎日見ます。どのような服装をしているのかしらと。For those who have a taste for seeing Radha Govinda, then they can't wait till the next day. It's like, what are they going to wear tomorrow? そしてラーダ・ゴーヴィンダに対する味わいを味わった人たちは次の日はどんなだろうかというふうにもう待ちきれない気持ちになります。And in Vrindavan Ashtaka Lila, there's this eightfold daily pastimes that Krishna performs, and he's always wearing something different. So Srimati Radharani, and they have different kinds of jewelry, sometimes just from the forest, and it's always a fashion show. そしてブリンダーバンではいつもクリシュナがいろいろな異なる衣装をつけたりいろいろな姿があります。そしてまた森へ行っても衣装があって、そして毎日が
そのちょうどファッションショーのようです。And so every gopi also has her own raga. そして、ゴピーたち、すべてのゴピーは自分自身のラガーを持っています。And the music is the most prominent thing in the spiritual world. そして、この音楽というものは、精神世界では最も、突出しています。Jamuna will be happy about that. ジャムダさんはこれを聞くととても嬉しいと思います。Because she'd like to go there because it's always singing music, different songs about Krishna. 山田さんはそこへ行きたいと思っていることでしょう。そこではいつも歌が歌われて音楽がありますから。But we don't have to wait to go back to the spiritual world. We're already there. And you go to Radha Govinda temple and there's music and there's the beautiful dresses and earrings and necklaces. でも私たちは精神世界に行くのを待つ必要はありません。テンプルに行けばいつもラダ・ゴヴィンダがいて美しい衣装をつけて、そしてとても美しくて、でイヤリングもつけています。音楽もやっています。So you can see the devotees actually become attached to the deities. そしてまたディボディたちがそのディティに非常に執着しているというのを見ることもできます。They want to come to all the festivals. そして、お祭りがあればいつもそこ行きたいと思っています。They want to be there at Mangalartik. モンゴラーにもいたいと思っています。They want to sing and sing and sing. もう歌って歌って、ただ歌っています。And so this is a verse today that just gives us one picture to look at of how beautiful the spiritual world is. で、今日のその説については、精神世界がどのような様子であるかということが絵に描いたように描写されています。So when people come to a Hare Krishna festival, whether it's big or small, they get this sense of attraction for the spiritual world. ハレークリシュナのお祭りに来た人たちは、この精神世界がどのようであるかっていう、それを見てとてももう小さい人も子供もともみんな惹かれてしまいます。Before I joined the temple in San Francisco, I thought I was a yogi. で、私がサンフランシスコのお寺に参加したときには、私はヨギのような気持ちになりました。So I was taking very dry food, just a little palmful of rice or something. その時 It was oats. なんか乾いたようなものとか、膨れたものとか、オートみたいな、そのようなものを私は食べていました。And it became very skinny. そしてとても痩せていました。So when I came to the temple, the devotees told me, no, eat this, have this. 私がテンプルに行ったら、献身者たちがそんなものを食べちゃダメだ。こっちの方を食べなさいと言いました。And I said, are you sure? Are you sure it's okay? Because I thought yoga, you're only supposed to eat little. いいんですかと私は聞きました。ヨガというものはもう本当に少ししか食べないというふうに思ってますから。Then I said, no, this is spiritual food. You can eat this. でもリボーティたちは、いやそうじゃない。これは精神的な食べ物だから食べなさいと言いました。I shouldn't talk about this on Ekadashi. そしてまたその時にはあるエカダシについてはまた話もしませんでした。But it's probably already Dwadashi over there, right? そしてまたデバーダシもすでにありました。But there was papadum and halva and all different, like they used to make almost for every feast, they would make samosa. で、また、なんていうのかな、腹場とかいろいろなものもあって、サモーサみたいなものも、こう、作ってありました。Like the kind of very fancy prasadam we get on festival times, they used to make that every Sunday. そしてお祭りの時にはそのような素晴らしいプラサーダも作るんですけれども、彼らは毎週日曜日にそのようなプラサーダも作っていました。So someone comes and they have all this prasadam, they hear the music and everything, smell the incense and they go like, wow, I'm in the spiritual world.
ですから誰かその日曜祭に来るとプラスアダムがあって音楽があってそしてまたインセンスもあり、ですからここはもう本当に精神世界だと思ってしまいます。So we should try to enter into that spiritual atmosphere by hearing about the spiritual world from the Bhagavatam and also worshiping the deity. で、私たちはその精神世界というもの、精神世界のその雰囲気というものをバーガバタムから分かることができますから、私たちはそのようにしようと思っています。And then we become attracted. Our heart becomes attached to the spiritual world, and that's all we want to do is be with Krishna. そして私たちは精神世界に魅了されてしまいますので、私たちはそのようになるようにしています。Then we're always happy. そうすればいつも幸せです。Hare Krishna. ハレクリシナ。Thanks, everybody. It's really great to see you. はい、皆さんにお会いできてとても嬉しいです。Tokuda-san is in some fancy place. Kushi no tokoro. これはあなたの家ですか？徳田さん、ミュートになってます。私の生まれた家です。Marita Hills? In this house. I see. Which very he nice. was born. Your house where you were born, huh? It's very nice. And I see Amrita Kata is traveling, going to school to teach. Nice. And listening to Bhagavatam class. Jamuna's there, and she's got Krishna right behind her. We got Siddhama Prabhu, and there's some cows in the pasture, reminds us of the spiritual world. We have Ishvari Devi Dasi. He's got a beautiful meme that says Hare Krishna. We see Siddhama Prabhu is right there. Anandamurti San always got the books right behind her. And then we have Radha Lila. Look at the beautiful Radha Krishna. She has Ananga Manjari, has Krishna's lotus feet with a little calf there. Hema Sundari Devi Dasi. She's standing in some spiritual place like Vrindavan picture. Shimada-san is somewhere in the Brahmajyoti, maybe, I don't know. Before you get to the Brahmajyoti, it's too dark, I can't see. And then Miki-san's here listening to Bhagavatam. Sugimoto-san has an unusual, very amazing picture of Jagannath peeking out. Jagannath. And then we have Radha Priya. I'm thinking about Jagannath. We're doing a youth retreat at the in December 24th. We're going to take kids from age 12 to 25. We're going to go to Jagannath Puri and then Mayapur for like 10 days total. 12月24日、22から25、ジャガナートプリに10日間います。So if anybody's between 12 and 25 and you want to come, it's in December 24th. It's the first day of it in Jagannath Puri. で、もし12月の12日から25日の間に、ジャガナップリにいれば、で、24日が、first day of? Huh? 24th is the first day of? Yatra. ヤトラの始まりだそうです。Youth no yatra desu. So 若者のヤトラ。anybody that age is invited. だからその12から25の歳の人たちは皆さんを呼ばれます。Japan's very close to India, so you just take a boat. 日本はとても近いですから、
船に乗って。Yeah. Just a quick Hare Krishna tune. はい、お願いします。お願いします。Haribo. Which tune? Happy tune? Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Go Premanande, Hare Hare Bo. That's a tune that comes from the bhajan, Emuna Durmati. Emuna Durmati Samsara Bitare. You know that one? It's a really beautiful bhajan, Emuna Durmati. Like, the devotees very humbly singing, like, I'm very wicked-minded. I'm very fallen. I'm taking shelter of Krishna. So it has that mood in the tune. はい、私はとても悪いですから、私は本当に謙虚なクリスナの蓮華の御足を受けたいと思うという、そのような意味のバジャンです。So, dear devotees, thank you so much for coming. I'm really touched that you came to the class today. And please always remember that the only refuge we have is in the Shri Shri Radha Govinda and the holy name. 本当にここに皆さん集まってきてくださってありがとうございます。そして私たちはラーダ・ゴヴィンダの蓮華の御足にそのレフュージ、隠れ家というものを受け入れなければいけません。Dear Srila Prabhupada, dear Sri Chaitanya Mahaprabhu, Shri Shri Nitai Gaurasundar, Shri Shri Radha Govinda, Shri Shri Jagannath Baladev Subhajaji, if you so desire, please bless our Japan Yatra so that everyone may have taste for chanting Hare Krishna and spreading it to everybody in Japan. Thank you for considering our request. Om Tat Sat. Thank you, Prabhuji.
Everyone who agrees with this prayer in part or in whole, please unmute and say Hare Krishna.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  Vanchakalpadrishcha Kripasindhabhevacha Patitanam Pavanibhyo Vaishnavibhyo Namo Namaha. Anantakoti Vaishnaviniki Jai. Jai. Gaur Premanande Hari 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 Bo. Bol. Gaur Premanande Hare Krishna. Be safe. Always chant Hare Krishna. はい。 Hari Bo. Hari Bol. His Grace Vaisesika Prabhuji ki Jai. はい。 Thank you very much, everyone. ありがとうございました。